Nig Ardú 45 fan géad Dhíolacháin Cairr Leictreacha in Éireann le linn 53, dúir statisticí ó chumann thionscail mótar na hÉireann. Cláraiíodh breis agus 22,000 Cairr Leictreach nua in Éireann in 53, rud a léiríonn go bhfuil tóiltóirí in Éireann ag dul dro na rogha gleise. Leabhar méile cólacht a dhíolann Cairrna im Leictreacha chun tuiscint níos fearr a gháilt ar an scéal. Caithmid ar níthil dhéanamh chun cearú leis an aráid. Mar gheall ar spricine le amach an rialtas chun an fliot glúisteáin a athrú go dtí Cairr Leictreacha. Faoi fichtreacha chun aisteithe a leidú. Tá freisin tá na customéirí a géirí athrú os féidir leo. I mo chóram is fearr leo Cairr Leictreacha carna níos cléise, níos glunne a chlomáint agus ag an am céine níos saoire. Ach cad é an difríocht is mó idir Cairr Leictreacha agus Cairrna a ritheann ar fetrol nó díosel. Tá cuid is mó den Cairrna ar bóthar ag an am seo ice. So caitheadh tú petrol nó diesel a chur isteach. So leis Cairr Leictreacha tá mótar leictreach is tí ann agus ritheann sé ar leictrechas. So tá sé bhád níos glunne, bhád níos gluise, a ní bhíonn éon múch mar ní cuireann tú petrol nó diesel is tí ann. Tá Páil agus go leor daoine eile dóchasach go leannig an fás seo araig, tuis go bhfuil Cairr Leictreacha a bhfad níos fearr den timpeallacht. Aislinn ní gona bháin Nuacht Cúla4 Díoladh.